uthi awundifundisanga msolo wami ndiba ngajonga usanedaka ebusweni. Hallelujah. Imini yami uyenzembi makhelwane. Khawuthi wenze kahle makhelwane. Khawuqalele manje uthi wenze kahle makhelwane. Makhelwane ungandibhuthisi. Qalele ngabhuthisi. Qalele. Qalele bana babhuthisa abanye kuwe. Manje uqalele ngabhuthisi wena. Hayi ngabhuthisa thini. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. So namkela ma. Ngicela sikhalisile. Ngekuhlaba. Oh yes. On chain. Praise the worship. On Tikata. Oh Katala. Let's make it say. Glory to Jesus. Ola sihlobo lenkomfa. Ndicela uthele ngosana. Yasenkomfeni. Ngoba utata wasebhesa intokono wathi kungenzeka maMfundisi uyedwa. Sangathi ungathi ndimba ungandezwe. Hallelujah. Uthi utata mancane maMfundisi. Ungenzeka ngumuntu oyedwa. Ndifuna ukuthi kuwe khabe ngulanto yedwa. Ungenzeka luseqaleni kwakho akekho kuyo yonke into. Kodwa khabe ngulanto yedwa. Praise the Lord. Khawuthandaze lo mhlabeni. Uthake kumhlobo. Ndibazamile khangela ngamazama. Ora nasuka ngakhetha lo. Hallelujah. Uyakhathala ngathi. Khathala ifamily sesibheke. Khathala abazalwane sebebheke. Kodwa suka khathala. Sonamkela zonamkela. Wena bemthandazo umhlabelelo nosisi. Ukhathalayo. Ukhathalayo.
uthi kunjalo. Aqondi manje hayi ngicela ningene kwenhliziyo yami. Sangishuba ukho ifokowile yakho. Awungene kundlela diva ngayo. Nabengena bizawuba khona le ngenxa ba umnotho kwezomnotho yala lithi kwezomnotho. Hallelujah. Hala thina singabantu ukuthi kunje. Jesus. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Lungile uThixo wethu. Lungile Nkosi yethu. Oh hallelujah. Singahlala phansi. Hallelujah. Nixelelwa lento ngowesifazane ohambe ebunzimeni noThixo. I was about to leave in the Benzilis. Kodwa wanqanda nje. Uyanqanda nje. Kuthatha intolasi ke. Isimo sasimnyama. Kumnyama ebhodini ebazalwane. Abantu bakhe baxoxe mosine. Abantu thetha abantu baxoxa abantu bathi nabakusho. Now I am coming from kwisimo apho wawungenothi isimo sohlala umuntu wesi. Jesus. Ndimfazi mtshadile. Yaqala indaba mhlanda ngakho. Alisuku ufazi bami ngathi ndiyale ndongene. Yaqila into sensinsi. Akasolo umfazi sindisile. Sandala boss. Nikani bona la uthi inkonzo nokhonza into. Ndili 5 ne. Nayibona i5 ne. Nayibona into yase 5. Finish. Apho uthi noba kuthiwa sicela ngophumzana ofuna ukuyongenela isenko uma usithi. Abantu abanezindlu enkulu igarage nentoni bathi xoxa. Dimane sithi. Noma ngumanyana wethoto. Sigide zalo uvele la santi phapha. Ngisho uvele la santi phansi kwetapeti. Ngexesha loShumayela uzawuma umzalwane ezothi Thixo njani malo. Uvele isanti. Thina sikhonza imathixo amavukuvuku. Kwathi qonzi. Dithi tata anibafuna babantu apha ngomso. Thena babantu behlekisa ngabo. Nayibona mosifive inkulu le. Phinde kuthiwe ngomso. Bazalwane. Siyangena apha inkomso. Ndiyafuna uThixo wabantu yena. Kodwa babantu abanifuni bona. Phinde ndiphakamisa isandla. Anjonga umyena. Xa buthi ngoku buthe. Kodwa banifuna uThixo. Kalungqinela kule nyanga amanina man. Amen. Jesus. Come. I'm that woman oyaziyo mna ukuba xa kuyofuna uThixo ekhaya litsha ubele kumntwana ongenazo nenapkeni uphethe okanye umnakenise ngezikipa wamnakenisa uthi uyofuna uThixo unalidakilini uthi kwangale lokushini lide laphuma nekhala amdaphe bazalwane. Sambe nomyena sestation setrain sinayo nemali othenga itikiti letrain. Sifike pha badlule tata manqana bazalwana banamatikiti. Sizothi igathiza ngecawa zikhona igathi amanqofu. Asikwazi ugqitha siyokhwela itrain badlule. Makuthiwa bazalwana nihlele ntoni asikwazi uyichaza lento. Sina tikiti logqitha sofuna uThixo. Badlule abazalwane badlule. Zimkigaki sibhekethini bekukhona sigqobhozayo ungena esitishini. I-train zangeCapa bazawuyazi abantu baseCapa zihamba nge-hours. Sizayofumana i-train noma u1:30. Sisaya enkonzweni akho ndithi masijike. Xa sifike ekhaya litsha sikhona igadi. Sikhohle kudlula. Sifike xa kuthiwa alwaba ufefile Nkosi yethu Kristu. Koshandala boss. Dikhendi mbona umzalwane othanda ikwazi uyenkonzwe ngoba nanto nci. Kwangakho neziweave nezibraiding. Nakho kunzima ne3 othenga iPem lotion, neziPem lotion. Kanti inukayo. Ndangenayo la 3 othenga iPem lotion. Kuzinqoba phansi kwale kejimiya ide yaphuma ikhala.
Beleka intombi yami yokuqala firstborn izaba khona apha nizayibona. Sihlena esitishini, ucimba unobisi, ucimba unayo ibhanana yasecaweni, akalanga yowami umntana. Usayithatha abazali bengenamali. Sikhonza uThixo sibuye. Ndive emqolo uphumele ezaziketi kaloku nezazikipa. Azikwazi ufunqa uphumele emqolo kodwa sikhonza uThixo siphinde sibuye. Sizofika endlini nami ngo6 ngoba igathi zivalile. Aqayitha abazalwane. Abheke ezindlini zabo ashiye esitishini. So ngene ezindlini sekubanda umntana seqhaqhazela kwemanzi waphumela ulambe eswini. Niyazazi iflame. Ndiyadlula nje nzona mkena ne. Thathe xa ndifika endlini iflame stove. Yabona lalithi lithi qo. Qo. Ahluka uhlela flame. Zawubeka ke ngokulamanzi alomntwana. Okokuba nje amanzi aphuma ingqela. Khoba isimo sakho ntuli. Khona esiswekile. Wabekela amanzi. Ngani ususala nami akasweet isimanga. Thixo menze wasweet. Akandikhathazi tu. Ayinandi usana namlula. Hake nodaka sizawujongana siyazi nesizawini. Sizawudibanisa ntoni. Xela uThixo. Abantu babesiva ngami inkinga. Bengayiboni ngoba uThixo uyayigquma inkangeleko yakhe. Esogqumile uThixo abazalwane. Abantu beyiva nje kasithe. Abantu uthi boma babawela noyohlala endlini yethu balasithanda siyikhapule ethandekayo ecaweni. Kodwa sibe siqonda aniyazi. To short story zona mkhe. Ukhona ke ngithetha naye apha nimazi baba. Ufuna ukuthi bekezela kwesisimo kuso. Ungamncama uthi. Kwesisimo kuso uhamba kuso. Usungakulinga umncamo uthi. Mhlambi uambu kumncama kanye kusomncamile. Ufuna uzoxela lenkonzo izobuyisela wena. Kuthetha iproduct. Lokunyamezela uThixo. Ndizozibalisa ezinye bazalwane. Shoni langa. One room. Silayitelwe. Nayibona nguSoloms la elapali yabahleye ecommunity kamasipala. Vulela qango sizakwendlala. Abakhona ekhandlela engaka bazalwane. Sivula iqango nomyeni wami sibe sondlale kuye silivakele silala. Thina silala ngo6 abantu bengakalala ngoba kukhalaza bemnyama sizolayita ntoni. I know. Basela abazalwane bami mina I know kuba bona nansi igenge ngomgqibelo ivasi washing phanga seThepi. La ndawo bahlambela kuyinedray. Bazawugalela phala amanzi ewashing. Nani bagadile xa bemkanti lokuthola la amaqhebethu. Angangenanga phayini. Asinayo hlamba esiqwini. Hayi mana. Nayo hlamba abantwana. Nayo hlamba isitsha. I am talking about me. Bashinda la bosa. Oh, basalwane nyamezelani uThixo. Ndiyokhola la maqhebethu. Nabona amaqhebethu. La ngangenanga wona phedrini. Bona umyeni nami nathi washinga yakhe edwedweleni hlambe ngamaqhebethu. Banye bashiya bayeni ngoba engayabuza uThixo. Amshiya umyeni nami xa isimo. Sange ndimshita dingena kanye bafazi. Bafazi bamasekendi pay 100 rand igrant yalo mntana. Ndiyomthengela ishati yasecaweni. Emasekeni nodlaliweyo. Ndimhlambele ndimayinele. Yoshumayela indoda kaThixo. Sovusa isihlobo besifazana abomeleleyo endleleni. Awumelibhetya. Ngibe indoda kaThixo. Thengelene eqhina le2 rand kwaba mama bathengisa amasekeni. Phela ayina washumayela kuhlizulu. Lihlizulu. Ngibe ishati ye5 rand. Oh yasinda labusha. Funa uzothi bekezela. Khona ngithetha naye manje. Zothi bekezela kwisimo kuso. Mhlawumbe uyixelele nasecaweni yakho ngizokuxelela kule nkonzo. Cela ubekezele. Khona apho kuyiwa khona. Praise the Lord. Namhlanje ngithetha kume aphuma mama wegraduate bazalwane. La ntombi yayinqathukela. Ngezikipa. Mama wegraduate. Hayi baba sala. Mina
Hallelujah. Mama, we graduate. Look at Shandalabos. Mama, we graduate. I am proud to say so. Uzabalapha is a more. Oh, Basana. What he honors is hard. What he degree. What he mama difuna bayidokotela. And his answers as Kabasisi. What would he difuna doctorate? Not here. Not here. What would I tell you? Difuna shul. Hallelujah. Zoni ngene uThixo. Yalinge lihlale kuThixo. Hallelujah. Thetha ngomama wegraduate. Hallelujah. Lenyanga besifazane bekezela. Angazi ukuthena idlule ebungqineni. Praise the Lord. Cela ubekezela. Amen. Amen. Mama semagonyeni ke mina abantu. Athi umntana mama ndiyahleka esikoleni. Kuthiwa ndingumntana semagonyeni, ndithi ngumntana semagonyeni. Hallelujah. Ngoba kokweni uthengiswa amagonya phakathi. Hallelujah. Umfazi. Zange mbe nayo nophozo othi tata udinge ndipakishe impahla ndiyahamba. Hayi ngoba ibingaliwi ebangcwale umbono ubungaliwa. Uliwe nombono kakhulu. Bekubakho amaxesha kugcwele kunje tata umanqane. Hey! Izirhwempane zempi. Aphuma nje yabona sihlala bebheke nevemba lesilebhuti. Aphume kugcwele yivuselele. Aqoba usathana tata. Ndithi ndiyapakisha ndiyahamba. Phuma kwakhe indoda kaThixo ithatha iBhayibheli. Ize kwezicela iphinde ndithi xolo moyingcwele. Yalo xesha ndoniwe nguye. Kodwa phela ndithini? Xolo moyingcwele. Ngoba udinga isupport sami. And nani understand kahle? Akuliwa umshado wami. Kodwa kuliwa lento yasisulu. Amen. Sothetha noma umfundiso lapha mhlawumbe manje kuvuka izinto endleleni. Akuliwa wena kodwa kuliwa lento iphezulu kwaluthatha. Praise the Lord. Bekezela. Amen. Hallelujah. Andilili sobazana bobuhlungu kodwa ndizokisa uThixo ngezinyembezi. Musun to me. Sawena kasi. Oh Thixo ngilande kuphi. Impumiso yami every day. Hallelujah. Ndilandiwe bazalwane nomyeni nami. Silandiwe. Sihlala phansi izawunamkela nhlala. Kukho ixesha kwathi faith mission kukhala indawo yokhonzela. Hey! Iyasinamathela lento. Asiyazi bakhaya yasinamathela. Nithi umuntu wasefaith abantu bakhona abantu abaphudukileyo kakhulu. Ngalo mini ngangena lemigqoma seFilipi. Ndihambe ndikhangela iseyile. Nomyeni amakhasikhangela imethi zokondla. Sasuka sathi kumfundisi tata kule yadi yethu le ndawo sikhonzela kuyo namhlanje. Sisangabazalwane asikaya noba licebo laze lifezeke. Sathi kuzokhonzelwa apha tata. Sayenza into yayikekeleke sikhonzela kuyo. Ipulpit yayile ndawo. Hallelujah. Sisangabazalwane futhi nawo xa ubajonga akho nto yawuziphume apha. Bakhona bathi bangcono. Kodwa today sibona uThixo. Sibona uThixo esenza umsebenzi. Nawo sikhonzela kulaa ndawo sasa okay xobungwana lentente kuyo. Singazi basenzela ntoni. Kodwa sasenzela abantwana bakaThixo bakhonze. Yo ungagezelwa kuvula ifridge zabo kodwa abazalwane bazokhonza apha phofu kubo. Hayi makufuna umelele asuka. Amen. Umelele manina. Kaloku thina sidlule entweni ezinzima. Amen. Sisinandi nanko behemsaphi yayazi bazalwane. Anti xodi mfundisi yayazi. Uyayazi. Hallelujah. Kodwa zange samlahla uThixo. Amen. Ngoba into enye makule veki nakule veki sayo nakula veki nakule veki okunxibe idakhi linye alisenayo nekhala naselokushini uthuba ngalo nasecaweni uhletywa ngalo. I know Lord.
apha ebandleni ndifuna umbona umzolo nothina akakwazi usiqawula ngoba akananto onxi. Praise the Lord. God is a provider bazalwane. I know into ndithetha. Praise the Lord. Siqhubele babuza. Ndizocela mama xa ndizonamkela umuntu abe mnye wasebhani abe yi-1 waseplate. Ke nje bazosibulisa. Noma ndenze thoka MC kodwa ngoku I think awuxolo man. Hallelujah. Kodwa nje into esenhlizweni yami. Ndizokwamkela man. Awudathi befundisi noma befundisi. Bonke abakhona ngaphakathi ndwendwe zethu sisuke eBhayi esuke ePlettenberg Bay bangcwele ba. Hallelujah. Bazawuchaza kabanzi ke xa besebemikilanda senibabizile MC wami. Cela ke sesebebaleka beze phambili. Abemnye owaseBhayi azobulisa nje asesebulisela nabaseBhayi. Abemnye wasePlate azobulisa nje asesebulisela nabasePlate. Abemnye osivistele yokhona apha azobulisa enkomfeni egameni lenkosi Yesu. Ndinamkele ne cela nisiqhwabele izandla ne. Cela nisiqhwabele izandla. Hayi nisiqhwabele izandla. Kumnandi balapha. Kodwa MC wami. Okwenzileyo Nkosi emhlaba lona osenzele wena. Ndibabasa okwenzileyo Nkosi emhlaba Glory to Jesus. Alemini yamanina. Ngelihle igama lomfeli wami uYesu Kristu. Amen. Hallelujah mangcwele. Ngimele iBhayi. Amen. Hallelujah mangcwele ngimele iBhayi. Ngizobulisa. Ngibonga uThixo osisusileyo kumhlaba seBhayi wasasibeke Kapa kwindlela ebesihamba. uThixo ongakhange asishiye, uThixo ohamba nathi, uThixo olaziyo icebo lakhe, ngoba uThixo unecebo ngantonya yenzayo ngamntunye amnyukileyo. Haleluya bangcwele. Ndibulisile obishop zonke zahlalo. uThixo uneyakhe injongo. Ukuthi umntana ongumzalwane bencokola naye uthi bakhona
abazawukhululeka kwizinto zabo. Haleluya bangcwele. Uthi bakhona ebekubiwe izinto zabo ziyabuya. Haleluya bangcwele. Ngibulela no confirmation njalo. Bana lapha ngisafika kusathethwa lonto inye. Ukuthi ezilahlekileyo ziyabuya. Haleluya bangcwele. Nesibino nongendawo bezibile. Kuba physical and spiritual. Kuyabuba ubomi bomuntu ehamba noThixo. Haleluya bangcwele. Into yokunayo ekufuneka wena umuntu usiqondayo ungamshiyi uThixo. Ngoba uChrist unendlela zakhe. Angikho apho ukulinda nokubulisa abakhona emhlanganweni. Amen. Andibuliseke enkompeni yomama egameni lenkosi enguYesu. Amen. Bendibulisa enkompeni egameni lenkosi enguYesu. Hallelujah. Andibuliseke utata uDingeni kunye nomama uDingeni. Bese ndibulisa utamkhulu wami kunye nomakhulu wami. Bese ndibulisa umama wami. Bese ndibulisa utata uDingeni. Ndibulisa utata befundisi bonke, omama befundisi. Ndibulisa omama bonke. Kuthiwe sesamkelwe kwaze kwathiwa sesingomama sonke. Akusekho tata, akho ntombi, akho ntoni, kodwa sonke singomama. Kanti khona ke ndingumakoti wakatata uDingeni, ndisindisiwe. Sono zami zixolelwe, ndimele iplate nayo imelwe eKapa. Uyazi yam sasikhe sabakhona eKapa, andiwazi lamnyaka sasikhe seza ngawo. Uba siphume eplate sithi Thixo kukhona imvulo wakhe wayinethisa iKapa. Sifuna la mvula awuyinethisa iKapa. Uba sikhona uyazi bekumnandi kakhulu endleleni. Uyazi uba sikhwele uthi umoya ingcwele ethetha nathi uthi ndenza ubunye kuni. Uthi ndifaka omnye ningekafike eKapa. Kodwa ndifaka omnye ukuze nithi ningekafiki ndinifake eKapa. Ndenza ubunye. Amen. Uyazi Nkosi yami uba sikhona sizowudumisa oomatshini bethu. Kuyingozi ukuthi uphathe umatshini kodwa ungawazi ukuthi udunyiswa kanjani. Ngoba elewa nalowo uzowudumisa wakho umatshini ukuze sithi xa siyiphethe oomatshini bethu bavele badume babe yibhombu. Uyazi Nkosi yami ndiyabulela uba khona kule nkomfa yomama. Uyazi umama uDingeni esathetha embilini wami kuqubuka into ethi ndifuna uThixo wakhe. Uyazi ndifuna lo waThixo lo asababelele kuye yena namhlanje. Uyazi amanye amakhosikazi endleleni ahambe aphelele endleleni ngenxa yesimo sendlela. Athi xa embuka uThixo ambona uThixo ayifeyila, kanti uThixo akayiyi ifeyila. Uyavela uThixo nakwasiphi isimo. Uba ndikhona namhlanje ndithi Thixo nale ondibekele yona ndifuna yona egameni lenkosi enguYesu. Amen. Ndikayo kule ndawo. Hey mama undonzakalisile. Futhi ekundonzakaliseni kwakho niprofetile. Amen. Uyatsho futhi xa uthethayo uthi ukhona lo mama umfundisi othetha naye. Ulapha ngaphakathi. Ndazifumanisa ukuthi uthetha nami. Ndiyambulela ke ngokuThixo. Futhi ndiyaziqalela ukuthi akulolise mama uku-invite kwakho kule ndawo. Ndizothatha impendulo zami. Amen. Ngoba yonke lento mama uyithetha kule ndawo nobunzima okuhlangane nabo but abufani. Sihlangene nobunzima. Hallelujah. NgoJuni bendingcwaba ilast born yami. Amen. Ndithendise kulo mfungu yelast born. Akhange kugqithe nenyanga after 3 weeks yayi first born yami ngabafana bobabini abantwana. Kodwa I praise God. Amen. Ngoba namhlanje ndizofumana impendulo zami kule ndawo. Oh Jesus. Hallelujah. Bendifuna ugive up mama. Ndisithi why
uthi mandingavumi ubuyela emva mandithi keep on walking. Hallelujah, amen. Uthi I must walk the walk and talk the talk. Namhlanje ngizothatha impendulo zami kuwe. Ndiyabulela kakhulu Thixo ngawe mama. Hallelujah. Akakusuku uprofeti uprofeta uthetha nami futhi ukuthume kum namhlanje. Ndifuna ukuthi enkosi mama. Hallelujah, ngolikhuphe endlini nami wandisisa kule ndawo. Wathi khona into endizayifumana. Uzondiphilisa kule ndawo. Ndiyaqalisa ke ngoku i-healing ngaphakathi kwami. Ndiyaqalisa egameni lenkosi yethu. Hallelujah. Le ndawo bengqina izinto ezenziwa nguThixo ngokungena kwabo kule ndawo. Amen. Hallelujah. Siyabamkela kakhulu phakathi kwethu. Betravelishe indlela ende ukuzokuhlangana nathi. Amen. Hallelujah. Kodwa ndicela uthathe lithuba abangcwele benkosi. Okay. Ndicela uthathe lithuba abangcwele benkosi ndibulise also ndamkele the apostles in the house of the Father. Amen. Cela nivumele ndiyenze ngolhlobo. Lethu Paul gift azohlula-hluleyo ebelungelelanisa ibandla. Hallelujah. Glory to Jesus. Ngicela ukwamkela phakathi kwethu the prophets. Hallelujah. Ngicela ukwamkela the teachers of the word. Hallelujah. Ngicela ukwamkela the pastors. Hallelujah. Ngicela ukwamkela the evangelists. Hallelujah. This fivefold team. Glory to Jesus. Hallelujah. Out of this testimony, eyenziwa mama kule ndawo besakhiwa nomzimba. Mhlawumbe ungangazazi ukuba uyephi wena kwezi, kodwa uyakhiwa uzoyazi. Sibonile kulo mbono, sisanamkela kule ndawo bangcwele. Sibona indlela ekubhalwe ngayo. Yasichazela uba ngubani lo tata. Yasichazela uba this apostle iyakhiwe njani. Hallelujah. 2015 wena uThixo esithi Apostle Dingeni write the vision. Ebesekade ikhona embilinini wakhe. Kodwa wathi ngenxa yento ba ixesha beselilinde ehambe phethe lo mbono embilinini. What you think now is the time for you to write it down so that abalandela wena bawubona lo mbono ufoleke ezinhlizweni zabo babaleke nawo. Mama testify kule ndawo uyangqina nobhaliweyo uthi no wonder kunjena. Hallelujah. Wathi ngo-2015 ethetha ngicela uyiveze into ethi I am the product kaMfundisi noMama Dingeni, ka-evangelism umfundisi, utata uprofete, utata uapostle Dingeni noMama uDingeni. Hallelujah. Banifundise kakhulu ukuthanda uThixo through it all. Hallelujah. Glory to Jesus. Amen. Hallelujah. Abantwana babo benba overtake ngeyona ndlela. Usisipho sigilana. Amen. Hayi because ndiyabrag okanye ndivezana. Kodwa ngicela ukuthi namhlanje uba usebandleni and umfundisi wakho have a vision. Yihle. Mayikuhle. Ngoba xa uyidla udla yena. Uzawudliwa yiyo udle yona ube nguye. The pastor that is uThixo ayibeka ukuthi kulide. Uzawuthi noba wehlelwa zizinto ziqale zabetha kuye kuqala. Sifuna kuwe sesingenawo lamandla bezizenza. That is why uzawuthi noba uyavela kuvela umbono walomuntu ukulidayo. People will know about who gave birth to you. Ngoba umdlila lokulidayo. Wathi uThixo mbizele wathi nika igama elithi House of Prayer.
must gather people for the good news of the kingdom. Amen. Hallelujah. Wathi ukwenzela into bana kuzophiliswa isikhuhlane. Uthi umama engqina kule ndawo ubulela kumama uthi ndiyabulela ngokunivite. Ndiphilisiwe. Ngokungena in the presence I am healed. Kule nto ndizele kuyo. Hallelujah. Ngoba inikiweyo ufumbatha impiliso kuye. Uphefumula impiliso. Uhamba nomlilo. The prayers azenzayo bakhona abantu abathi bayathandaza bangcwele kodwa nomthandazo wabo unamlilo. That is why ufumaniseka banamadimoni ajive up. Abazalwa kule ndawo ababiyiyo le nto ayiyo lo mntu. Uxaba utata lapha ethobeke ngohlobo. Abazalwana banolunya. Bazalwana babamkela abantu. Hallelujah. Saskilana uMamDingeni wayesithi xa sibona abone the daughters of the vision. Wayengabona abantu abazawuwisa utata. Ngoba in the kingdom kudingeka the daughters and the mothers. Kudingeka the mothers that will parent the daughters. So, come on, she is a mother. Ubusithi uyangena ke kufika utata ehlamba izinto enturimbiza. Ufika uhlale lo tata usithi tata uthixonkhile le nto nisemsebenzini athi nami ndityhilelwe kwale. Xa ngena umama engena nihleli notata bengayicingeli le nto icingelwayo namhlanje. Ubungena ukhuleke because we are young from the daughter and he is my father. Ndizokumqoqotha ndizokwenza into zikaThixo. Ndiphuma ngoba ipulpit yethu thina abazalwana ikho lapha. Ipulpit yethu ikwindawo esihamba kuzo. Siveza lo simfundisiweyo kwezi ndawo sihamba kuzo. Uthi xa inikwe vision kuThixo, uthi uThixo jonga basihlanganise so that ubafundise uYesu ukuze bazinabo baveze uYesu. People will make Christ known. Hallelujah. Glory to Jesus. Ndiyanamkela kulo mbono. Ayogama lacawa. Ligama lombono. Unikezwe umbono nguThixo. Hallelujah. Abasenenyweba ubabesekhona phakathi kwabo. Ngaba ngayibamba lena umbono ubanjwa ngengqondo, ubanjwa ngenhliziyo. Ubambe ngenhliziyo sosubiwe. Hallelujah. Bazawuthi abajongileyo baqonda bandilithwa utata nomama ongaphangeliyo. Usuke wena ube successful ngeyona ndlela. Amen. Hayihambi nento eziphathekayo. Kodwa mangaba uthobela ukumamela. Amen. Hallelujah. Ufuna ukwazi ngubani ungilidayo. Ngubani ungilidayo. Uthandaza uthi sothandaza ngawuthi xa ityhini inkokheli yakho ayibeka apha. Ulile emthandazweni uthi bawani ka yenzi moslento. Kanti kayenzi Thixo. Uba namagama amangaka uwabeke kulo tata ngapha komkhusane. Nihleli nobabini waza kuthi esithi uThixo uthe who are we not to carry le nto ngendlela kaThixo. Amen. Ndiyanamkela bandla kaThixo. No wonder this is a house of prayer. Amen. Kwathiwa evangelical movement. That is why we have said by name messages but they are so evangelist. Uphuma umkhamshelo phezulu ethi makaziwe uThixo la mkhamshelo so evangelical. Xa siphuma siyobazisa who are you? Xa uphuma uyobazisa ntoni wasintoni? Wasintoni ngalo mntu uzawuxelela abantu ngaye? What encounter do you have with Jesus? Hallelujah. Asihlelanga ngoba sithanda ukuhlala. Asihlelanga ngoba kumnandi imike kudunyiswa kumande ecaweni. Kodwa you have an encounter with him. Uthi anoba sayeka. Anoba sayeka. Sekukude ngasemva. Kufuphi ngaphambili. Hallelujah. Glory to God. Amen. Nami ngadwa nguYesu eKapa. Ndiphuma ekhaya emdansane ndinhlupho. Amen. Mama mencamile ndinhlupho. Amen. Di-product etshotshombi. Thixo uyayikhupha i-product etshotshombi. That is why when we kumfundisa uthi ngena umvision ephuma
wamnikeza i-product. Hallelujah. Glory to Jesus. Ndafika ebandleni kaThixo ndathi Thixo uncede ngingabi inhlupho. Ngoba bakhona inhlupho ebandleni. Kuthiwa bheka ngapha ufuna ukwenza ngapha. That is why ivision ayinanto kwenza nesikolo. Hayi lento kaThixo ayinanto kwenza nemfundo yakho. Ebangwane lento kaThixo ayinanto kwenza noma unantoni. Hayibo uYesu ufika kuthiwa ayinguye eminyaka Davide lo uyise lo ikhaphetha. Utsalwa ngepasti kayise. Kuthiwa haka lokuyise ikhaphetha uzothetha ntoni kuthi? Kodwa God chose a woman ukuthi kuhlale before kufike umyeni wakhe akhonsive wesifazane kuthiwa kuzohlala indodana the lamb. Kwathiwa before kufika umyeni wakhe wathi uThixo yima maqale kufike wahlala uYesu esibelethweni sowesifazane kwaphuma into namandla ngisihlanganisileyo namhlanje. Hallelujah. Glory to Jesus. Kalomazi bangcwele samkelekile ekhaya. Amen. Uthe xa inikwa uApostle Dingeni wathi uThixo jongake andikunika into yasecaweni ndikunika into yokubuka. Amen. Ibandla linjena nje kungenxa yento ba linenye ajenda lisecaweni. But wena my son you are carrying the kingdom news. Amen. Yasebukumkanini eyobukumkani. Amen. Eyasecaweni inendlela eyenza ngayo kodwa eyobukumkani inendlela ezichaza ngayo ukuba lona ngowobukumkani. Amen. Eyasecaweni kaloku ngilogada isihlalo sakhe. Eyasecaweni kuthi xa kufika abantu kuthi bafike apha sisenza siqhele ukwenza ngohlobo. Eyasecaweni ithi xa kufikwa amen umzalwane ephethe into zikaThixo ebandleni kufuna ubona this gift i-operator ihlangana njani nale vision. Bathi abasecaweni makama ufike silapha mama notata basithini bayakuhlekisheka abasecaweni. Abasecaweni banelihlo babona ngalo elihleli nje negative kodwa basebukumkanini uthi bangabona ndiphumile bamscream. Who is this woman? Jesus. Ngoba kunabathandazi kunabantu abantu bangaba batshatile bancama ulonwabo lasemtshatweni le-honeymoon baspend time with God. Ngoba lento ayanjwa ngokuqika komntu. The more you go deeper is the more uchilele. Amen. Ayo yasecaweni bayibi yasecaweni ngesithi ngokusihle lapha omnye abe nendaba nakhe nomnye abe nendaba yakhe. Hallelujah. Glory to Jesus. Kodwa sibizela ukuthi aziwe ngenxa yethu. Aziwe ngenxa yethu. We're so unfortunate. Uchilo uprofetess eshumayela phezulu wathi uneliswa wena uvileyo ukule ndawo ngoba you have no excuse. Awunasizathu. Hallelujah. Glory to Jesus. Amen. Kunomama elizambiza aze ngaphambili bangcwele sesizokwenza lenkonzo yokunikela. Hallelujah. Ndinamkela ngalamazwi ngoba abanye bayazenza ezibhena tatami ngenxa yento bana into yasekapho uyubona ba yonke ifashion nje. Bayazenza ibhena umuntu engayazi ukuthi why kufuneka ivuliwe imi phambi kwebandla. Kungenxa yento ba abantu ibandla must read the heart of your pastor. Read and go and pray for the revelation. Libekelwa lento ukuba nazi niphi nihlangene ngantoni. Amen. Hallelujah. That's why kwathiwa kwapha kubhale bawubona. Amen. Kodwa ngoku sawunikela
ngoba singabantu becebo, singabantu bomnikelo. Kaloku kwanikela. Haleluya. Kaloku siculile, olona nqulo bangcwele ayikokucula, kodwa lona nqulo lukunikela. Amen. Haleluya. iBhayibhile ithi yathi kwakuzala uYesu izazi zakhonjiswa indlela apha khoyo umntwana. Kodwa la vesi ithi xa idlula bafika bambona umntwana esongelwe esikhiyeni ekuMaria unini. Amen. Ithi izazi zaziphethe iminikelo ngoba zazizonqula eyona nkonzo ukunikela, olona nqulo ukunikela. Amen. Kuba ibandla belingayazi ukuba okona kukhonza ukunikela. Amen. Andithethi ngemali yodwa, ngoba singabantu bomnikelo kwanikelwa ngathi. That is why singenawukwazi ukuyidlula indaba yomnikelo. Amen. Ndandla ngokola nabazalwane ndithi akho ndoda enokondla umfundisi, akanokondliwa mntu umfundisi. Let us not make any mistake. Xa sikhupha imali sithi sondla befundisi. Amen. Nanku wakwazi uElisha uba makathumele amahlungulu kuye sesekabeni lakhe, wamthumela inyama nesonke esekabeni lakhe, wamxelela ukuba uzawulala apha esekabeni lakhe. So ezi zinto asizenzeli ukuba kondliwe bona. Amen. Hallelujah. Kodwa nizawubiza umgcoco kaThixo. Amen. Amen. Hallelujah. Bishop. Glory to Jesus. Hallelujah. Amen. Mama Lofani. Amen. Amen. Akumnyama xa ukhona bawo wethu ohlala ezulwini, akumnyama xa ukhona. Wena unguye akumnyamanga xa ukhona. Isonga semihla akumnyamanga xa ukhona. Wena uhlala ebungcweleni ngomngcwele, ekuseni liwalethu, ekuseni yebo, ekuseni Alpha no Omega, ekuseni nyampele bayathetha, bayathe kumkani wobungcwalisi, bayathe wena namandla, izulu lalakho, umhlaba ngowakho, ihlabathi nathandisako lalakho, sasikhona moya wenyaniso, isandla sabo asibe phezu kwentloko yakho. Baba wethu oyingcwele, sasihlangene sifuna wena. Nasemalanga athatha usuku ngoba unguNkulunkulu wesuku, silubuyisela kuwe in Jesus Christ of Nazareth. Hallelujah. Jiwa naye okaphuna wolam ukuze lungaze lushelele. Yena ungummeli, uhlala eduze kwethu ubusuku nemini. Yena yedwa kalali akozeli, noma thina sesilele kodwa yena uhleli, athi angeze ngivume ngawe. Yena yedwa abantu sebekhona kodwa kasijongi ngendlela abantu abasijonga ngayo. Sawubona sithandwa sami.
kwabonakala ukuthi ixesha lakhe seliphelile. Hallelujah. Kwangena i-era kaSan. Yena injongo yakhe wayezolanda thina. Hallelujah. Without the son being born, ngamahlalanga apha. Hallelujah. Yagqithi i-era kaSan. Kwangena i-era kaMoya Oyingcwele. Hallelujah. Hallelujah. Sikwixesha likaHoly Spirit. Maka ungakazufike ekutheni ubhaptizwe ngoMoya Oyingcwele. Go back. Uyena mfa. Yothi mfundisi ngiyamdinga uMoya Oyingcwele. Ngoba le generation idinga uMoya Oyingcwele. Asikwazi ukuhlala ngaphandle kwakhe. Ngiyabingelela umkhosi wamazulu. Hallelujah. Ngikhethe. Just because we're in the house and a leader, please allow me to greet the apostle together with the wife, Umama Notatu Dingeni. Hallelujah. It's such a blessing to know them. Ebukhoneni bukaNkulunkulu. Iyawina iteam yezulu. The devil might not see it yet, but kuliyasitesha lokuthi okay, sizovusa phakathi komulo. Kula generation yama-2K sizovusa the apostles. Kula generation yama-2K sizovusa the prophetess. Hallelujah. Sizovusa abavangeli. Ikasithi ndiyakwazi Zenzo, kodwa khange ngenzele lento. Izinto asithi ndiyakwazi mamas. Mamas prophet. Mamas. Ide mama. Nawe mama yakwazi? Mama dinge ukwazi lapha mama. Wow. Hallelujah. Sizovusa into prophet. Sithi thus says the Lord. Asebesisaqile sithini zethu. Sizokanye sizogijima. Sithi yebo. Uyabuya. Nibathonga kude. Kawokanye ama-2K. Azolanda esikhathini. Sihlale khona. Hallelujah. Hallelujah. Ngicela ungangeni kwenye indawo. Ngibulisa i-5-fold ministry yonke phela. Enkosi yami abathanjiswa, abagcotshwa. Ndithe emnyanini wami izoli. Ayiwana. Abashumayele, how do they survive? Ngicela nje uzokwenza umnikelo kodwa kulaleki. Kanilali izona. Bengathi ndiyoshumayela overseas. Ngoba hey uJojo uzawundibhida. Ndiyoshumayela ngesingisi. Akulaleki. Hallelujah. Ndithi noma ababizelwe lento benza njani? Amen. Ayondlalo lento. Amen. Ndizazi shortly. I am uMama Lofani. Igama ndinguxolisa wasemampondweni. Ndabonwa insizwe. Engazange ifuna ukujona nami. Ngathi ifuna ukunibona nje kwaqubuka ingoma kuyo. uAdam kwaqhubeka ingoma xa ibona uEve. What if this is the bones of my bones? This is the flesh of my flesh. Lo wethambo wami. That was a song. Amen. Ngenkathi ebona izilwane uAdam never said anything. Kwaqala kwaluluhlu lwe-lions nangonyama. He never said anything. Kodwa lala wena. Akukuhlubwe wedwa. Ake simenzele a helper. Amen. Ndingumncedi ke.
wesithandwa senhliziyo kaNkulunkulu. Uqala bese isithandwa sikaNkulunkulu before bese isithandwa sami. Utata Lofani, quite a quiet gentleman. I am blessed indeed. Hallelujah. I serve under his anointing. I serve under his vision. I serve. I serve. Ayoyam. They are server, I'm a helper. Nkulunkulu wamthwalisa umbono, vision ethi Christ will his actions, ministries. Hallelujah. Singabantu bokwenza. Amen. Singayithetha nje kodwa siphuma phandle sithi uNkosi ndilandele. Follow me. Hallelujah. Athi xa sithi unikela ngithi mina follow me. Hallelujah. Asiqhubelisa uba sithethe kodwa siyenza. Hallelujah. Ukhokheleke ibandla. Very shy ke ngokujonge phansi. Ngibona nonqina nophansi. Oyini imnyeni wami ngicela nje wave uthi nje ndini. Yimigaba. Uthi nje ndini umfazi wami. Uthi nje. Wave kaloku umuntu wami ayiko. Amen. Siphuma ke uphume eqofa imvaba kumaya. That's where inkaba yakhe ikhona. We are blessed with 3 kids. Nomama wama 2K. Ndike ndanyuka nabo intaba sisi. Nge9 Women's Day. Ndathi wonke umuntu apha endlini ake sinyuka intaba. Ndabuza likhumsha kakhulu. Are we going hiking? Daddy, no. My darling, when you're speaking about hiking, you're talking in Yamakumcha. Siya uThixo. Says well that now. Tafika entabeni kwashunyala ilizwi baqala bona. That open the Bible. Sivu uThixo uthini ngawo. Amen. Ndanyuka nabo intaba ke. I'm blessed ngaba abafana ababini nentombi. Hallelujah. Ndisindisiwe ke bangcwele. Singahlala phansi. Amen. Naze namabo. Kuthiwe nime. Amen. Ndisindisiwe ke Romans 10 verse 9. Each and every day of my life in ndiyaguquka. Usuku nemini ndiyaguquka. Every chance that I get, ndiyarepenta. Ngoba sona each and every second. Abasalwane bane-mentality yokuthi masebesindisiwe they are holy. Awukwazi ungena ebungcweleni. Amen. Usuku nemini. The chance I get nasemsebenzini ithi inkosi Romans 10 verse 9 uqhuba niqhubekisa logqirha. Amen. Ndiyabona ke iqhuba uniqhubekisa le patience Romans 10 verse 9 Lord ndiyaguquka ngoba ndifika namjonga so. Amen. Basalwane the body language iyathetha. Naxa sowusindisiwe ibalulekile. Amen. Hallelujah. That's why it starts. But unomehluko lo. Baqala ngokubona iappearance yakho ungekathethi into. Ungekasho ukuthi mothakasha. But there's something of the Lord. Amen. Hallelujah. Ndiyanithanda ke. Hayi ndicela ngokukhethekile ndibulisa iplate. Ikhona? Hallelujah plate. Ngokumani bandishumayele pha last year ndicela uxolo. Hayi ndixoleleni isithandwa sami. Zange kuvume ngenxa yomsebenzi. Ibhayi ikhona? Molweni ibhayi. Hallelujah. Hallelujah. Khale sihlale bazalwane sithandaza uze nifike. Hallelujah. Ndizothetha actually andizange uzoshumayela. Bangcwele asisawushumayela umnikelo. Yabona nje bakubekwe sibhaskidi abafana ba wonke umuntu uyaphakama anikela ahlale phansi. Asisekho kwixesha loba sushumayele. Amen. Sikwixesha loba siwenze. Christ came and he was an action. Hallelujah. Wahamba ethethe nguChrist and then wagqibezela into ayizoyenza umnikelo. Amen. So when we get saved, thina siyiyo iproduct yomnikelo. Bekumele basiyayiphila. Akumelanga basayishumayela. Bekumele uthi uhamba ngumnikelo.
Amen. Ngobuye testimony yawo. Ngamanye amazwi when we see you, sibona umnikelo kuwe. Hallelujah. Makabusindiswa wena ngumnikelo. Awubangcwele. I-era yokushumayela iphelile. Hallelujah. Especially with conferences. Amen. Especially with conferences. This, the moment we gather in the house of the Lord with conference, sing umnikelo. Amen. In the conference, come to the conference, we here to equip one another. We conference, society, so that you take out Puma, Ubungqina basiweyo. Ngicela ninganikeli ninjani manje. Ningabantu nomyeni wami andiphoqa. Amen. Ninjani kanje. Hallelujah. So ndicela ukuqitha. Can I teach it? Please allow me. MC, how long is my time? Thixo. Yini bawo wasezulwini. Bengicela amakhandlela bendiwacelile khona. Ngicela ubundisele. Ngicela nje so that now because we turn 5 minutes ngicela 10 minutes MC ngeke. Kanguthi ngobe ndifuna ukundika 10 minutes. Ngenxa sesikwi conference ke. MC, okay, 5. Amen. Ndiyavuma. Now hayi ningathi siyalayita amakhandlela mazalwane. Ndibone niphuma one by one. Ndiyacela ningagoduki. Asiwabonise amakhandlela. Amen. Singabe sesinikela uba siyanika so that when I do this, ndibe sendigqibe ngicela umetshisi. Amen. Now, umnikelo, it's an act of the gratitude. Hallelujah. Mangabe umuntu ekubuza yintoni umnikelo, it's an act of the gratitude. Kulapho ubuyisa isibongo. Oh Jesus. Amen. Mangabe unikela kaniyekeni usoloko nicela ngomnikelo. Umnikelo is in the form of 5 or 4. Uma ngabe nje singathi asike siwutithi umnikelo. Amen. Umnikelo, there is about 5 types of umnikelo. Hallelujah. Sinomnikelo oyi-burnt offering. Sibe nomnikelo oyi-peace offering. Sibe nomnikelo oyi-sin offering. And then guilt offering. Yileyo kuthiwa yi-sin offering. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Funa bade bahlale phansi abangcwele. Shiyeke ndodwa kuthiwe yami ndodwa masingayibandi. Amen. Kuthiwe yami ndodwa kwangoku. Hallelujah. But I'm not gonna go in there. But nifuna niyazwa umnikelo unezigaba ngezigaba. Hallelujah. Kodwa sizuthetha ngalonto. Ngenxa njengoba kuyinkonzo yomama, ndicela nje ukungena kwindaba ye-sharing. Amen. Bengicela umuntu one-English Bible ancede because isiXhosa siyangilahla kancinci when it comes to this. Zothetha nje ngento ezi-3 or 4. Ndihlale phansi. Luke chapter 6 verse 38. Luke chapter 3 10 to 11. Hallelujah. Ingxaki kanikwazi ukuhlabelela mama uDika unomhlabelelo othi there is one thing I know. Ntabe babuza abantu kumele sethe njani waphendula uYohane aphikana khona inande wethi mahabathini nzalantini yamahamba. Yes. Andizungena ku-definition yaleyo. Wathi lowa unento makakwazi ukunika. Cela niphambe isiXhosa la ndawo ndiyacela. Luka 3:10. Zaya izihlwele zibuza kuye zisithi, "Masenze ntoni na ke?"
verse 11 waphendula ke wathi kubo lo unengubo zangaphansi ezimbili makabele ongenayo na wena unasinto by double nina omnye uhlele neyi-one asikwazi ukuthi sasikholwa kube khona ohluphekayo endlini kaNkulunkulu kodwa wena unathu sisihlwele sosiyabuza abanye banashuse by 11 by 10 kodwa umzalwa nothela kananto come Proverbs 19 verse 17. Verse 17. Yes. When you help the poor, you are lending to the Lord. Hayi bamba uma unika hlwempu zekileyo uboleka kubani? Hey, and he pays wonderful interest on your loan. Hallelujah. Khona lesixhosa sayo siyakhumsha ngosi international 19 verse 17. verse 17 uboleka uYehova Alapha mama verse 17 uboleka uYehova omabala isisweli umbiyekeza ukuphatha kwakhe okuhle. listen to that. Whenever you give to someone, umoya suba unikele kuMama Lofani. Kodwa unyusa isibingelelo. Siyakuthixo. Ngoba uyazi uba yena uzoyibuyisa idabula. Sithi thina uhamba ngemoto nga-2. Kutheni one apartment nga-2? Kutheni one house? Thina sasikhula la xesha kuthiwa kuse-housing. Kune-house lamps. Amen. Kutheni one house unosisi apha eKapa waphinde one house eDutshwa. They different. Kutheni ne-house bathi nqa udrive i-Porsche. Today, tomorrow drive it back. Ngala minutes kubethe isilahla. Ngoba you took it to God. Ngeke sungenanto. Wathatha le yakho wayincama. Wathi ndinika wena Thixo. Ngoba izawubuya. Angathi ngeshumi. Sathatha nje ukubona usisi ungakhathaza isithando sami ukhathaza imani lokuba okay sengiqhelela sisi ngeta shumana unika asibone nokubona Hey, Yeah. Nothaba ina girl to bless it the bless namhlanje go bless wethu ina swidi thekela neBhayibheli entsha NIV version awunaye ina wethu uyathanda nokufunda iBhayibheli ndikuthekela undikhoyo. I'm not talking about those. Thatha ngabo banuke ekhusini. Hallelujah. Ngoba uThixo ubona ngapha ya. The God that we serve, you do not need to prove anything to him. Don't prove anything to God. Ngoba uThixo ujonga inhliziyo yakho. Jesus. Hallelujah. Sinenkinga yabazalwane abafuna ukwenza statement. Dada, can I see you tomorrow? You know what, Daddy? I feel like
ndiyekile ndiyayeka nyhani manyanya. Hallelujah. Omnye see the last one kunaleye bandla kodwa ndiyayicela Acts 2 verse 45 to 46. Then omnye ndicela ndiranele ndiyavala to Acts 9 verse 36 to 37. Ngoba lento it's not about you individually again. Ake sitshile into ukuba lento it's not about you individual sometimes. Lento yeyebandla kwelinye ixesha. Hallelujah. Angeke siloko sibona umama udingene siye sibingelelweni. Kodwa kunexesha ibandla lihlala imeeting. Hallelujah. Ngexesha bezokudla ukudla kweswi. Ithi kulancane akhiphe lisikelela njenge book of Acts. Babengenazakhiwo. Yeah. Hallelujah. Babengena gold chairs. Hallelujah. Babengaqhayisi ngedecoration. Hallelujah. Kodwa babebuzana. Msalwane singenela kwakho namhlanje. Msalwane singenela kwakho namhlanje. Msalwane singenela kwakho namhlanje. Nathi fihlelo yabafela badlala kuqala. Asasiyazithandaze. Silifuze. Hello bandla. Labo Santa. Uthi xa uhlale kabomnye uvuka unzima bakhe umbambe ngesandla ungaphumi ngaphandle yohlekisa ngaye kodwa uthi wena uNkulunkulu naye ngowakho. Hallelujah. Acts number 2, verse 42. They joined with the other believers in regular attendance at the apostles' teaching session and at the communion service and prayer meetings. A deep sense of awe was on them all, and the apostles did many miracles. And all the believers met together constantly. Sorry, whose Acts is that? Is it Acts 2 or 4? 2. Okay, 45 to 46? Yes, I started from verse 42. Depends on 45. Verse 45. 5 and 6. Selling their possessions and dividing with those in need. Amen. Baye bethengisa ngemihlaba nangempahla yabo. Abani? Thina bandla. Apha ekhaya. Xa sihlangana kulixesha lomthandazo. Nexesha lobafundisa umfundisi. Nexesha loba siye kuThixo. After that, we see that there's a need. We see there's a need. And then they go sell their possessions. Hallelujah. Ungathengisa umhlaba wakhe. Athi inxa sogqiba nosisi. Amen. Siyayivala. Konzo yamanina. Bathi basethi Babelane bonke. Njengoko ebethi ubani osweleyo aswele ngako. lalingekho ibandla elalihlupheka. Nama ndandingena nto wayahlutha Jehova wasema ukwahlala phansi kwabo kuthelela sell what we have. Kuthe mama zibalune ze decoration. I decoration no. Tell her balloons. Oh, decoration on color. Amen.
Sasigqiba ukuthandaza. Salila samanxephesho. Singaliliswa zingxaki zethu. Singaliliswa iphenya sendlini. Kodwa sivela ubunqone bukaNkulunkulu. Esolebethekisa umhlaba. Yacinga ubona bawayihlabelela ingoma. Timbona phakulo ehlamba inhliziyo. Timbona phakulo ehlamba inhliziyo. Timbona phakulo ehlamba inhliziyo. Timbona phakulo ehlamba inhliziyo. Yayivala. Ngicela bantwane. Cela ulayite ikhandlela lakho. Hayi bazalwana sithandaza amakhandlela. Ningathi utheni washumela kwalayita amakhandlela. Oh yini inkosi. Bengicela umntwana 100 rand kuye. Hayi cela ungacula isithando sami. Ngicela umntwana 100 rand. Utheni wacula xa sendibiza imali. Mzalwane. Ngicela wesithathu ozondibambela ikhandlela. Right, ngicela ume netho hayi sixutha. Hayi. Ngicela one 20 rand. Ngikhandlela lapha light. Babela. Ngicela niwa light nijonge le. Ngicela one 10 rand. Banya anteli 5 rand. Mali le. Yiza mama. Sengihlala phansi. Ukumele ndititshala kodwa iwadibho baba. Ime ngapha so 100. Ngapha kwa 100 sinambani? Ngapha kwayo sinamali? Ngicela icoin 2 rand. Hayi ungoyiki mzala ikhuphe nje 2 rand yakho. Amen. Ngicela sivale nosisi mntanami. Ngenxa njoba kuyinkonzo yamanina uDokas. Khona bamazi uDokas? Angeke ngithethe ngoAnna noPriscilla. Ngicela nje ukuthetha ngoDokas. Lithi nelinye igama likaDokas. Awu, ayinayifundi iBhayibheli. Amen. UThabitha. That happens uba wayenguDokas. Alayiti lamakhandlela? Yeah. Nelakho belingalayiti. Ligade lingaciyi. Khona we2 rand ke ngoku? All right. Ngicela sivale sendiqubile. Akekho neso. Ade ayeka bezalwa 5 minutes. Ngicela amanzi ngicela uthatha lawa mamxolo. Hey. Nkosi. Ngicela babe2. Akekho nesweet apha kuyo kanti ibiscuit. Ngicela unyaphatha amanzi. Omnye ngicela ndiphathele isweet okanye ibiscuit. Ezine sweet encinci. Asizokwazi ukuyibona. Yiza. Hayi seyikhona isweet into neliphethe. Okay, ngicela we sweet. Ibi biscuit. Hayi kaloku usinikele umnikelo wakho mfondini. Uphethe ntoni mem? Yiza biscuit. Kahle bendihalela isonke esibrown but kulungile. Yiza biscuit. Right. Masivale bazalwane. Ndithenza usharisha ngomnikelo. Amen. Nisahamba nami? Yeah. Hallelujah. All right. Masivale. At 9. Sharing yabantwana bakaNkulunkulu. Singaze sihlekwe yilizwe. Kodwa sisindisiwe. Sizenze inhlekisa. Ngoba behlale besikuphile kakade. Yayisikuphile la gang. La gang angasinzwa. Hayi basikuphile. Then sibanika into yokuthetha. Bangeniwe bathi abantu abasinzwe batheni? Yeah, okay. Enzothi baphake. Ayintombi. Uthe kuhlungana ngakho. Ukhohlakala. Hayi uthi sikhohlakele. Yes mntana mhlala phansi. Ngingahlala phansi sidumeza. Thank you so much. Hayi nawe ungahlala phansi. Yes. Hayi sungibuyisela iphedi yami sengiyibhalile. Bazavule. uDokas lo qala. Uyu uDokas lo. Umjongile uba nguDokas qala. 36 to 37. Uyu uDokas? Right. Asavutha amakhandlela. Isibane sami singaqini. Yes ma. Verse 36. In the city of Joppa, there was a woman named Dorcas.
Kwindawo yaseGqeberha. Yes. There was a woman named Dorcas. Kula nyanga yomama. Kwakunomfazi. Ekuthiwa nguDorcas. Wenzani? A believer who was always doing kind things for others. Wayalikholwa. Hallelujah. Ethanda ukwenza okuhle kwabanye, Especially for the poor. bamba Thixo lijongile ihlwempu, uyalithanda, ajongozoza kulo. And then About this time, she became ill and died. ngoba ukufa kuzofika. Now the question is, when you die, yintoni ekulandelayo under your name? Come on. Akakuthi uyafa kwasitulo ohleli kuso ngoku. Siphume nakulo conference. Sigqitha abantwana. Xa sasikugodusa, izofika ilalithini. Kulapho kanye abantu abanikwa into yokuthetha. Now kulapho kuvuka ubufakazi. Amen. When uDorcas wayekhona senza okuhle, akekho wayethetha. Ningeni bava abantu bethetha xa wenza into entle? Xa usenza into entle abantu abathethe. Hallelujah. Kwafika intwembi ukufa. Wafa uDorcas. Kwathini? Hamba nami. Her friends prepared her for burial and laid her in an upstairs room. Wafika otshomi bakhe. Bamhlamba. Fila ndithi. Ethi ngani yayo emoshana ohlamba isidumbu. Bamhlamba, bambeka phezulu. Fasting abayicingayo uba masinyusele phezulu. Amen. Simbekele phezulu. Ndiyacinga uba yayikhona amagumba yephansi. Kodwa kwaseqala imisebenzi yakhe. Yathi noma kafanelekanga uba lapha lo. Ake simnyusele phezulu. Kwigumba eliphezulu. Hallelujah. But when they learned that Peter was nearby at Lydda, they sent 2 men to beg him to return with them to Joppa. Lucky enough, kwakunendoda kaThixo siyahlala. Eyayihamba imisi ngemisi. Beva abantu ubukhona utata uthike. Wathaleqisa. Makajike. This he did. As soon as he arrived, they took him upstairs where Dorcas lay. The room was filled with weeping widows who were showing one another the cost and the other garments Dorcas had made for them. Imani. Ngeli xesha balilayo. Balanda izinto uDorcas ebebanike zona. Hayibo. Ufile uDorcas. Wafika uPeter bayalila. Bathi jonga. Cela nomskafu. Jonga. Ayena. Peter jonga. Akakwazi uba nguye. Sophinde sijongwe kubani. Amen. Yes. But Peter asked them all to leave the room. Get out! That was Peter. Ngoba kunexesha fanele bakhupha abantu. Enjeni ukwazi ukuconnecta. Yiyona nto kunexesha lebandla. Kunexesha le-house search. Kunexesha le-conference. Kunexesha lakho. Nothixo. Bethu Peter niyandibhidisa. Niyalila phumani. Belila benjalo nepicture wayiphethe amathanga. Amen. Ngithwala amathanga akhe Nkosi yami. Ngoba ulalekile. Kuthiwa phuma. Nakwephuma. And what did Peter do?
Then he knelt and prayed. Turning to the boat, he said, wathi thixo isikhumbo nasi isikhumbo zabantu basesiyahla bakhala ngoDorcas afileyo nansi imisebenzi yakhe. I don't know if Peter babengazange bambize bamcela imisebenzi yakhe ikhonto ezokwenzeka. Hallelujah. Hallelujah. Kwanyuka itestimony bazalwane. Hallelujah. Kwanyuka itestimony kaDorcas. What Lord uthi kuIsaya ayisithi bingangeifi naku nowami njawunyusa. Vuka Dorcas, hayi igqibile. Amen. Wavuka uDorcas. Ngenxa yantoni? Yemisebenzi yakhe. Will you rise ngenxa yemisebenzi yakho? Now let us twist a little bit. Ukufa kwethu siphila sisindisiwe ngoku wena uyahleba uyabulala awuncedi mntu kodwa uyakholwa. Bathandaza bathini ngawo? Bathini xa bekusa kuThixo? Ake senze le nto shortly. Now we're talking about sharing. Kule nkonzo yomama inqabile ke iba ibe kutata. Amen. Kahle kahle bazalwane siqhwabeleni uEve izandla. Ndiyanazi ke namifuni. Ndiyanazi uEve animfuni. Ngoba kaloku lo sibeke esonweni. uEve wayiqala la nkonzo yokushare. Baby. Amen. Ngamanye amazwi into yokushare isesizalwaneni. Please allow me to use this word. It's in the womb. Into yokusharisha. Uzalwa nayo. Xa ungakwazi ukushare ngicela uyicela kuThixo. Sathana uyibile. Uba udawethu umse xa omnye. Unekiba ngoba utshela uniqueness kuthi. Hallelujah. And ungabetholana ngudo. Ade afike umntana azokujonga so. Usithi. Amen. Ndicela uyicela kuThixo. Ngoba ilapha sizalwa nayo into yokupha singomama. Uba unayo guquka namhlanje uthi Lord ndiyavimba. Ibiwe uSathana. It's not in the kingdom of God. Nivela ndithi? Uthi we need to share. Sikholwa. Ngokuqoba kuyayithemba uqoba kuyithungisa mama lo mbhaco wakho. Fika umama ulofana kaunxiba umbhaco ndikhululele. Nkosi mama ubamba nansi clear wethu. Okufane nathi. Ungohluka ukuthi uthi hayi mama xa ubamba nansi ibhatyi yangaphezulu. Ungahluki nathi ngoku ingekaqali iconference. Amen. Enze ungohluka ukuthi kaloku we are called sons and daughters. We were born by grace, by faith. Sisizalwe sinye. Amen. Asizohamba siye plate kulonyaka uzayo nkosi uJesu. Hayi siyebhali, dala sihamba iplate. Siyebhali. Sibuzane unayo into onxiba. Iqala kumngele ndiyayiguqukela. Amen. Ndiyaguquka when it comes to that. Uba lwendi sokhwela naye eTaxini unayo na into onxiba. Unazo into zokuthambisa. Unazo isihlangu. Hayi awuvanga unxiba utraditional. Ithini into nayo endlini sibona singongeza ntoni. Ningafuni uba bahle nodwa. Kodwa nisuke endaweni enye. Qumani ihlazo lasekhaya. Mabathi xa bejonga umamuthi bathi
ngoba niyenze ekhaya into yokuhlulelana. Sendlala phansi mama uphethe ntoni? Ulilelani? Amen. Hallelujah. Uphethe 2 rand. Mama uphethe ntoni? Bengicela uyipuliya. 10 rand. Liya isa. Liya Lofani. Hamba Liya. Mafungu asho madoda. Thenkosi mama. Hamba hlala phansi mntana. Hamba hlala phansi. Hey abantwana bango. Uziva njani? Ndiziva kamnandi. Upho 100 rand. Washa. Cela iphuma mudi. Mamdingeni. Cela uthathe lo 100 rand. Ayingahagani. Amen. Uziva njani? Jesus. Nitheni ngoku bendifuna nive kabuhlungu. Aselapha kamandi. Lithi nale nto moya ngcwele ndincede. Cela umuntu ongenasonka namhlanje endlini. Cela phansi isandla. Othi ndizogoduka isonka ndinaso. Ngicela ungoyiki. Cela uphakamisa isandla. Othi nje andinaye nomnikelo tonight. Uphakamisa isandla. Cela uze mama. Cela uphakame isithondo. Kona bephethe 50 rand. Becela 50 rand bancane. Ndizayibuyisa. Cela 50 rand. Khona ne 50 rand ebhekini. Ndizayibuyisa. Hayi mama uzoyisa bazalwane. Bengicela enye 50 rand. Bengicela enye 50 rand. Cela enye 50 rand. Ngicela uze mama. Ndibhalela buzi baba ndicela umuntu ongenasonke endlini. Woyika ukuphakamisa izandla. Qale ngesonka nithi. Woyika ukuphakamisa izandla ndathi ndicela umuntu ongenayo imali yokunikela nini tonight. Ngophakathi bengicela uze sithi ayihlala sithando sami. Ashalo ngongcwele zami. Kala siphinde sishaya umoya ngcwele zami. Thank you Jesus. Bazalwane qala apha. Asikwazi uba nenhloni ngento singenayo kodwa sihlangene singabangcwele. Siphuma apha siyogqoka amaqatha kodwa khona behleleka kwakho unaphile. Abuya azongena kompani nathi kade kanayo ne-toothpaste. Kodwa uyowathi nje Thixo ndifuna wena. Mandingasali kula teksi eKapa. Hallelujah. Hallelujah. Ikala phathini. Ihliziyo zethu sikhululeke. Sibe clean phambi koThixo. Sihlale sodwa benkopeni kanti khona olambileyo. Hayi ngoba bethanda ungadi. Akukho emva. Kodwa ngoba ufuna uThixo. Imandikho. Ayifani. Nansi kahle kahle lento ukuthi ucela usela amanzi. Sela amanzi. Ayasiphathisha mama ungakutheli. Sela amanzi.
Selakathanda ngaselo sekakwakho. Ngena kwamesa uthi ubhekele isithando sakho. Luya kukhuku wena uyakholwa Dorcas. Ngahlala nani bemali enkosini ngahlala phansi shaka mama khaya. Uthi Shayini cela uyivume. Acela uvule isibisikiti. Sonke sithi we are the sons and daughters. We were born by grace. We were born by mercy. Kodwa sikwazi ukuyenza. We are failing to practice it. Ngoba siyayithatha kuphela asikwazi ukuyenza. Sithi sine-cream. Uba wena ngalingena cream yena. Wayigqibela ngeChristmas esakhula. Ngela xesha sasingena imizi nemizana. Sasiyotya kwasibanibani kwasibanibani. Jika futhi ujonge la. How do you feel? How do you feel? Listen to that. Uva kanjani? Ndiva kabuhlungu ndiyazibalela. Kodwa kakwazi utho. Enye into azosisa zokhweni yi-pride. Thank you. Ngicela nimshayele izandla. You can watch it next week. Uphinde wenze le mgquba kwenza sithanda sam. Ebesibawe wasend imessage. Wajika waqa. Heke zakuleya kayi bazalwane. Akalinda ngoba makaya shop. What from what I have? Come let us eat, my sister. For what I have, come let us share. And akanikanga yena yedwa wayombokoza kwamesa kontomake ndithenga iRoman ezasemasomeleni iRoman cream Galaxy. Hallelujah. And that's a Galaxy for now as we call us biscuit. Galaxy, come let us eat. Nansi nje mfana biyenzeka singamakhulu. Ebese. Nikosi takwakho. Ebese. Uwokho uyonika la mntana umepha. Khawulezisa kaloku nawe. Ungayiqibi. Look at the distance. Wasuka kwakhe wathandi nohluhlwa nokushekela leswekile. Mesa masiphunge. Asiyelemfa afike udikhoyo ajonge into yenzileyo emahlempini avela azisele into elitshesa sothethe ezabhisikiti ibox uxaba ibo kwenzeke nto ubuya iGalaxy yenethe ngcono ngo. That's the God we serve. Ngingahlala phansi sendiyayeka abancwane. Did you see what happened now? Thethe nalo acika bobabili. Xa ucika umlilo walo wena ucikelani? Okay. Something ngenze ngayo ebandleni. Ubalance ngalo. Xa engasekho lo uyacika wakho umlilo. Hallelujah. Come on, MaMfundisi. Bazalwana sikho kwi-era yokubalance. Yeko khotha uThixo ngenxa khona umama uLofani. Le mani ingena endlini kaThixo isitulo si-empty. Uthi wena uyithulu yasimanga wena wathwa iwalethu.
sicikile isibani sikalo. Ibaba. Mamchisi mntana. Did you see that? Yes. Bazalwane, there was an action. Sesacika isibani. Wena sakho sanayitileyo. Saphuma ngento yaSulu. Saphuma ngento kaThixo. Yana! Not on the season, not right now. Hallelujah.